Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaat ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Pituffimmi sakkutooqarfimmi sullissinissamik isumaqatigiissut Amerikamiut suliffeqarfiutaannit 2015-imi oktobarip aallaqqaataaniit isumagineqalissaaq. Taamaalilluni Greenland Contractorsip kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annaavaa. Greenland Contractorsimit piginnittut marluusut tassaapput MT Højgaard aamma Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat Greenland Holding. 400 missaannik sulisoqarpoq. Taakkunannga nunaqavissut 20 procentiullutik. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutaaq 2015-imi oktobarimiit 2022-mi septembarip tungaanut atuutissanngortinneqartoq. Greenland Contractorsimit suliamik tigusussanngortoq tassaavoq Amerikamiut suliffeqarfiutaat Victros. Taanna Pentagon kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigaa. Isumaqatigiissullu nutaaq 2,4 milliarder koruuninik naleqarpoq. Pituffimmilu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiorpassuit atuutereersoq annaaneqarnera uggornartoq Greenland Contractorsip pisortaa Peter Kofoed oqarpoq. Aningaasat aalajangiisuusimapput. Sullissisussanimmi neqerooruteqartitsinermi suliffeqarfik Victros akikinnerujussuarmik neqerooruteqarpoq. Vi har fået en klar melding om, at vedkommende, der har fået kontrakten, har en pris, der er markant lavere end vores. Erseqqissorujussuarmik nalunaarfigineqarpugut kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqartut uagut neqeroorutitsinniit akikinnerujussuarmik neqerooruteqarsimasut. Taamaammat isumaqatigiissuterput sivitsorneqannginneranut aningaasat apeqqutaatinneqarput. Greenland Contractors Pituffimmi sulisui 400 missaanniipput, aalaakkaasumik ilinniartoqartarpoq 22-27-llu akornanni praktikkertorineqartarlutik, soorlu sanasunngorniat, qalipaasunngorniat, allaffimmiunngorniat, igasunngorniat, ilinniakkat katillugit 13-iusut praktikkerfigineqarsinnaasarput. Vi er selvfølgelig ærgerlige over, at et Soorunami uggorivarput ukiorpassuarni US Air Force aamma Namminersorlutik Oqartussat Pituffimmi suleqatigilluarsimavagut, maannali suleqatigiinnerput unittussanngorpoq. Slutter på Thule eller i Pituffik. Greenland Contractorsip pingasoqarterutaa Greenland Holdingimit piginneqataaffigineqarpoq sinneralu MT Højgaardimit piginneqataaffigineqarluni. Vi har været der konstant siden 1971. 1971-imili kiffartuussinissamut isumaqatigiissut attattuarsimavarput. Taamaammat unitsinneqarnera imaluunniit unitsinneqarallarnera soorunalumi uatsinnut nuanniippoq. Nunaqavissut sulisorineqartut ilaatigut iggavimmi asaasutut maskiinani aqutsisutut sulisorineqarput. Greenland Contractors suliffeqarfimmit allamit taarserneqarnerani sulisut sulisoriinnarnissaat qulakkeerneqareerpoq. Der jo for dem heldigvis er en landstingsforordning, som ligger Qujanartumik sullissiviit nikinnerinut atatillugu sulisut qanoq inissisimanissaannut Inatsisartut peqqussuteqarmata illersugaapput. Taamaalillunilu piginnittunngortut nutaat Pituffimmi sulisugut akissarsiaat allanngortinnagit isumaqatigiissutaareersut malillugit sulisorineqaannarnissaannut pisussaaffeqarput. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutaaq pillugu Victrosimit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Pituffik pillugu ernumanartoqarpoq. Greenland Contractorsip Pituffimmi Thule Airbasemi kiffartuussinissamik isumaqatigiissummi aappaagu oktobarimiit annaasaqartussanngornera pillugu Folketingimi ilaasortaasunit isorineqarpoq. Nunatsinnummi aningaasatigut suliffeqarfinnullu kingunerlussinnaanissaa ernumatigigamikku. Sullissinissamik neqerooruteqartuni Amerikamiut suliffeqarfissuat Nunani tamalaani suliffeqarfiuteqartoq Vectrus ajugaammat Greenland Contractorsillu Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik aappaagu annaasaqartussanngormat ernummatigineqalerpoq. Isumaqarpunga ernumanartorujussuusoq massakkut Amerikkarmiut suliffeqarfiutaanni isumaqatigiissuteqarnerat tunngavigalugu Greenland Contractorsimi isertittarisaarnikuusagut aningaasarpassuit annaasussanngorpagut. Taassuma saniatigut isumaqarpunga aamma ernumanartuusoq Amerikkarmiut suliffeqarfimmi isumaqatigiissuteqarfigisaat tassaammat nunani allani sorsunnermut sakkussiornermut atortunik suliaqartartoq. Isumaqarpunga tamanna aamma ernumanartorujussuusoq. Ernumanartua uaniippoq, landskassemut kingunerlussinnaammat kisiannili aamma suliffeqarfinnut, kalaallit suliffissaannut minnerunngitsumillu tassa inuusuttut suliffiginnut taama sunniuteqarnerlussinnaalluni tassa praktikkerfittut atorneqartarmat. Thule ApS-ip landskassemut aningaasat isertittagai amerlapput. 2013-imi inuit akileraarutaat 95 millioner koruuniupput. Suliffeqarfillu soorlu MT Højgaardikkut akileraarutaat 70 millioner koruuniullutik. Saniatigullu kommunit Pituffimmut suliartortitaat kommuninut akileraartarlutik. Greenland Contractors Pituffimmiikkunnaarpat nunatsinnut kingunerluuteqartussaammat politikerit Danmarkimi nunanut allanut ministeri apeqquteqaatigaat. Qallunaat nunanut allanut naalakkersuisuannut ersarissumik apeqquteqaateqarpunga suna kingunerissaneraa kisianni aamma aperalunga susoqartoruna sunaana siunertarineqartoq. Isumaqarpunga ersarissumik qallunaat naalakkersuisui uatsinnut oqaaseqartariaqartut, ersarissumik oqaatigineqartariaqarpoq, aamma qallunaat tungaanninngaanniit isumaqatigiissut, aammalu taanna suliffeqarfik qanoq tunuliaqutaqarnersoq ilisimasimaneraat. Taamaammallu Danmarkimi nunanut allanut ministerimut apeqquterpassuit arlallit nassiunneqareerput. Paaserusukkakku qanorpiaq tupeqavissimanersoq. Aammalu paaserusukkakku maannamut naalakkersuisuusimasut qanoq akulerusimatigisimanersut aammalu sooq ilisimatitsiniarsimanngitsut imaluunniit nunatsinni Inatsisartunut sulimi qinersisoqartinnaguli suliaq manna taamatut kinguneqartoq aamma ilisimaneqareersimassammat Siumut Atassullu naalakkersuisuunerisa nalaani. Tunup avannaani Citronenfjordimi zinkimik aqerlumillu qalluisinnaanissamik aatsitassarsioqatigiit Ironbark qinnuteqaatigigallagartik aatsitassanut aqutsisoqarfimmut tunniuteqqammerpaat. Suliffeqarfik Ironbark zinkimik aqerlumillu qalluiffissamik ineriartortitsinissaminut 250 millioner koruuninik aningaasaliisimasut Atuagagdliutini ullumi saqqummersuni atuarneqarsinnaavoq. Zinkip akitsoriartornera eqqarsaatigalugu Citronenfjordimi zinkimik qalluisinnaanissaq isumalluarnartoqartoq Ironbarkip pisortaanerata Jonathan Dornsip oqaatigaa. Sumiiffiillu nunarsuarmi zinkeqarfissuit inerisarneqarsinnaanngitsut akornanni annerpaatut ilaasinnaasoq erseqqissaatigineqarpoq. Zinki nunarsuarmi aatsitassat atorneqarnerpaat sisamaraat. KNAPK aalisarnermullu siunnersuisoqatigiit noqqaassuteqarnerisigut pisassat ukiup naanissaata tungaanut 1500 tonsinik ilaneqaqqipput. Taamaalillutik aalisartut 1500 missaanniittut saarullinniaqqissinnaalersuut Naalakkersuisut partiit siulittaasuinit taperserneqarlutik akuersissutigaat. Sinerissap qanittuani saarullinniarnissamut 1500 tonsiinnaagaluarpoq. Pisassiissutit minnerpaamik 3000 tonsinik amerlanerpaamillu 5000 tonsinik ilaneqarnissaat KNAPK-p qinnuteqaatigigaluarpaa. Naalakkersuisuugallartulli Kakkaak. Partiillu siuttuisa taamaallaat Tassa suuami. 1500 tonsinik pisassiisoqaqqinnissaa akuersissutigaat. Pisassiissutit ukiup sinneranut naammassasut KNAPK-miit neriuutigineqarpoq. Tassa 1500 tonsit taakkua neriuppugut ukiup naanissaanut naammassinnaassasut, kisianni maannagaat oqaatigisinnaanngilarput ilumut naammassanersut imaluunniit amigassanersut. Kujataanit kitaa tikillugu sinerissap qanittuani saarullinniartoqassaaq. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq taakku 1500 tonsit qanoq ingerlanersut malinnaaffigeqqissaarnissaa. Saarullittassiissutaasullu naammassanngippata KNAPK aaqqiissuteqarnissaminut piareersimanerarpoq. Naammanngippata allatut ajornaqaaq, tassa qinnuteqaqqittariaqassuugut aamma ilaqqinneqarnissaanik. Maannakkumut ilaqqinneqarnissaanut periarfissaqarnerpaat tassaagami saarulliit taannalu illersorneqarsinnaalluni aamma ilisimatuussutsikkut illersorneqarsinnaammat taamaammat piareersimaffigissavarput pisariaqassappat aamma unittoqaqqissasoq taava saneqqunneqarsinnaanngilaq aamma ukiup sinnerani naammattumik pisassiisoqarnissaanut qinnuteqassaaq. Immaqa 1000 tonsinik ilassutissaanut qinnuteqaqqeeriinnaraanni. Aalisarneq imaluunniit KNAPK aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinniit taperserneqarluni pisassiissutit ilaneqarnissaannik qinnuteqarpoq. Pinngortitaleriffillu isumaqarpoq pisassiissutinik ilasineq saarulliit amerliartornerinut sunniuteqarnerlunnavianngitsoq. Nunarput EU-miit aningaasanik 1,6 milliarder koruuninik ilinniartitaanermut ukiuni tulliuttuni arfineq-marlunni atorneqartussanik aningaasaliiffigineqarpoq. Aningaasat ikittuinnaat pineqanngillat. Ukiumummi 300 millioner koruunit nunarput tamakkerlugu meeqqat atuarfiinut atorneqartartussat EU-mit nunatsinnut aningaasaliissutigineqarput. Nemlig at opkvalificere kvaliteten af den uddannelse, vi har i folkeskolen. Aningaasat meeqqat atuarfiisa pitsanngorsarneqarnerinut, meeqqat atuarfiinilu meeqqat amerlanerit naammassisalernissaannut, taamatullu meeqqat atuarfiini naammassisut ilinniaqqinnissaanik pitsaanerusumik aqqutissiuinissamut atorneqassapput. Videre i uddannelsessystemet. Nunarsuarmi aningaasarliorneq peqqutaalluni aningaasat EU-mit nunanut assigiinngitsunut tunniunneqartartut ikilisinneqaraluartut nunatsinnut tunniunneqartartut ikilineqanngillat. Det var ikke sådan, at EU ville skære på Grønland. Nunarsuarmi aningaasarliorneq peqqutaalluni EU-p nunanut allanut aningaasaliissutigisartakkatik 17 procentimik ikilivaat. Aningaasalli Kalaallit Nunaannut tunniunneqartut ikilineqanngillat. Tassa Kalaallit Nunaat kisiartaavoq nunani aningaasaliivigineqartuni ikilisaaffigineqanngitsoq. Tamannali nuannaarutissaqarput. Udenrigsbudget generelt bliver beskåret. Så på den måde kan vi være glade, selvom vi ikke får mere, end vi gjorde før. Atuarfeqarfinnut aningaasat tunniunneqartartut ukioq 2020 qallippat kingumut isumaqatiginniutigineqaqqissapput. Qinersinissamut saaginnariarta. Ullumikkut qinersisoqassagaluarpat Inuit Ataqatigiit kiisalu Partii Naleraq siuariassagaluartut partiillu taakku marluullutik taasinerit affarluinnaat pissarsiarissagaluaraat Sermitsiap qinersisartunik isumasiuisitsinerat takutippaa. Partiillu sinneri kinguariarnissaat misissuinerup aamma takutippaa. Partii Naleraq siullermeerluni Inatsisartunut sassartitaqartoq 9,6 procentinik taaneqassangaatinneqarpoq. Inuit Ataqatigiit ukioq kingulleq qinersisoqarmat 34,7 procentinik taaguunneqartoq 40,8 procentinik pissarsissangatinneqarpoq. Partiillu sinneri ima kinguariassangatinneqarput. Siumut qinersinermi kingullermi ajugaasutigisaminik 43,2 procentinik qinerneqartoq ullumikkut 34,5 procentinik qinerneqassangatinneqarpoq. Demokraatit ukioq kingulleq 6,3 procentinik pissarsisut 6,2 procentinik qinerneqassangatinneqarput. Atassut kingullermik 8,2 procentinik pissarsisoq 6,7 procentinik pissarsissangatinneqarpoq. Kiisalu Partii Inuit qinersinermi kingullermi 6,5 procentinik pissarsisut 1,6 procentinik pissarsissangatinneqarput. Inuit Ataqatigiit Siumut isigisumik politikkeqarnerat inuiaqatigiinniit malugineqarsimanissaa politikkimik naliliisartup oqaatigaa. Partii Naleqqamilu siulittaasup Hans Enoksenip oqarluartaaruteqartarnera siuariaataasoq aamma oqaatigalugu. Aalisarnermut politikki. Ullumikkut qinersisoqassagaluarpat Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu siuariarsimassasut Sermitsiap misissuinerata takutippaa. Oktober 25-aniit 27-anut inuit 1000-it sinneqalaartut HS Analysemiit oqarasuaatikkut isumasiorneqarput. Inernerullu takutippaat Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu kisimik siuariartut. Inuit Ataqatigiit ima Siumup isigisumik politikkeqarnera taanna ima paasiartulerneqarsimavoq inuiaqatigiinninngaanniit taamaalluarsimasinnaavoq. Taava Partii Naleraq soorunalimi Imaat pinngitsoornani Siumuminngaanniit aamma partiinit allaninngaanniit tiguaqaasimanissaa ilimanarpoq, nalunngilarput Hans Enoksen oqarluartaaruteqartarnera tassani inunnik qinersisoqartunik amerlasuunik tusaaniarneqartartoq. Artukkerneqaraluttuinnarput. Siumut kinguariarpoq. Siumup naalakkersuisuutitaqarnerata nalaani pisimasut naapertuuppallaanngitsut qinersisartut naammagiunnaarsimassagaat naliliisartup nalilerpaa. Tamannalu allanngortissagunikku iliuuseqartariaqarput. Siumut tatiginassusermik taanna imaat qarmaaqqittariaqarpoq, qinersisartut taakkua uterteqqinniassagunik aammalu imaat Siumumi kulturitoqaasimasut taanna uteqqiaffigineqartutut ittartoq taanna arlaatigut iperartariaqarpaat. Partii Inuit aamma kinguariarsimasoq erserpoq. Inatsisartuni siunnersuuteqarnermi inatsit ataqqinagit periuseqartarnerat peqqutaasinnaasoq naliliisartup oqaatigaa. Qinersisartuminnillu tatiginninneq tigoqqinniarunikku periuseq taanna iperartariaqarpaat. Tassa Partii Inuit soorunalimi allatut ajornartumik taakkununnga inatsisit atuuttut taakkua ataqqillugit iliuuseqartariaqarput, allanngortitsiniarneq inatsit atuuttut taakkua aallaavigalugit sulisariaqarput. Atassut aamma kinguariarpoq, politikkikkut sulisinnaassusaata killeqarnera peqqutaasinnaasoq naliliisartup ilimagaa. Atassut ukiuni kingullerni imaat apuussisarnerat imaappoq sassartartut taakkua arlaatigut politikkikkut imaat sulisinnaassusaa killeqartutut ittarsimavoq aammalu erseqqissunik oqariartuuteqarsinnaassuseqarneq taanna imaat nukittuffigisimanngilaa. Inuup nammineersinnaassuseqarnissaa Demokraatit politikkeraat partiillu neriorsuinaveersaarnerat taasinernik naleqarsinnaasoq naliliisartup ilimagaa. Pingaartumik Ilulissani imaat qineqqusaarnermi. Tassani neriorsuivallaarnatik kisianni qanoq Siumut isigisumik ingerlariaqqinnissamut inuup akisussaassuseqarnera, qinersisartup akisussaassuseqarnera, nammineersinnaassuseqarneq taanna oqariartuutigigaat taanna maluginiartariaqartutut uanga isigaara. Inatsisartuni ilaasortanngortut hashimik pujortartannginnersut qulakkeerniarlugu quiuisigut misissorneqartalernissaat qinigassanngortittut qanoq isumaqarfigineraat Narsami qineqqusaartoqarmat apeqqutigineqarpoq. Qineqqusaartullu tamarmik misissuiffigineqarnissartik ajoriffissaqartinngilaat. Atassummi isumaqarpugut uagut ikiaroornartoq akuerisinnaanagu. Taamaattumik aamma eqqartorparput Inatsisartuni ilaasortanngorumaartussat misissorneqassasut. Tassa isumaqarpunga aamma pissusissamisuuinnassasoq Inatsisartuni iserutta aamma taamatut misissorneqarsinnaasariaqarluta. Inatsisineereerpoq, ikiaroornartut inatseqqutaavoq aamma anngiortumik eqqussuunneqaqqusaanngilaq. Uagut aamma Partii Naleqqaminngaanniit ajorinngilarput, Inatsisartuni isissagutta quisinneqarnissatsinnik piareeqquvugut. Quiorusuttorujussuuvugut. Soorunalimi uagut politikeritut nuna aquttuatut maligassiuisussaavugut innuttaasunut. Taamaattumik quikuttuussuugut. Unioqqutitsinerit pillugit qinerseqqippugut. Aamma unioqqutitsilluta naalakkersueqqissanngilagut. Aappi quiquttuarumaarpugut. Inuiaqatigiinninngaanniit aningaasat minnerpaamik ukiumut 500 millionit qernertumik aniapput. Unitsinneqassappata pisariaqartoqaavugut aningaasat. Unitsinneqassappata maligassiuisariaqarpugut aamma quiumaarpugut. Qujanaq. Nuummi umiarsualivissap sananeqarnissaanut avatangiisinik nalilersuinermut nassuiaat VVM Naalakkersuisut akueraat. Taamaasilluni Nuummi umiarsualivimmut avatangiisinik nalilersuinermut nassuiaammi avatangiisini pissutsit umiarsualivissallu sananeqarnissaanut attuumassuteqartut nalunaarusiami nassuiarneqarput. Umiarsualiviup allineqarnissaa avatangiisinut annerusumik sunniuteqarnavianngitsoq nassuiaammi inerniliunneqarpoq. Nassuiaat naapertorlugu avatangiisit soorlu sanaartornerup nalaani nipiliornernit annikitsuinnarmik sunniuteqarfigineqassapput. Avatangiisinullu sunniutissat akornutaanngitsut qanoq iliorluni pinngitsoortinneqarsinnaanersut nassuiaatigineqarlutik. Allarluinnarmut saassaagut. Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliortoqarnissaa suli Inatsisartuni akuersissutigineqanngikkaluartoq aqqusiornissaq aallartissinnaanngorpoq. Qujanarujussuaq, ullumikkut ualeq manna maanga ilagiartorsinnaagatsigut nersuutigisimasaat. Aqqusiornissami avatangiisinut sunniutaasinnaasunik misissuinissaq pisariaqanngimmat suliaq aallartissinnaanngortoq ineqarnermut attaveqarnermullu naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Ualilluinnartorli Kommune Kujallermi politikerit aqqusiniliassaq suliarineqarnissaa aallartillugu navariaqqaarmata najuuttoqangaatsiarpoq. Tassami soorunami utaqqikkatannikuugaluaqaagut, kisianni pereersut pereerput, qaangiuttut qaangiupput, maannakkut siunnerfiit nutaat, neriunneq nutaaq pilersinneqartoq. Aammalu akuersissutit tamaavimmik iluatsinneqareerneranni aqqusinissarput aallartinneqarpoq. Qaqortumi inuusuttuaqqat meeqqat atuarfiini ilinniartut suli ingerlariaqqissaminngitsorpassuummata ilinniarfimmut suliffeqarfimmulluunniit ingerlariaqqissinnaanissaat anguniarlugu qaammat ataaseq pikkorissartinneqarput. Pikkorissaqataasullu isumalluarput. Inuusuttuaraagaanni suliffissaqarniarneq ajornakusoorluinnarpoq. Ajornakusuulaarpoq, ja, qallunaat qanoq pikkorikkaanni suliffissaqarnerugaluarpoq taamatut. Akinnalaarami suliffissaq tamaani. Qanoq uannoorpallaanngilaq qanoq ittuunermut. Suliffissatigummi periarfissarpassuunngillat. Suliffissaaleqinaqaaq. Suliffissarsiortaraluarpugut sianerteqarneq ajorami. Aqqutissat eqqartornikuuarput taanna. Suligusukkaluarlunilu suliffissaqanngikkaanni susassaqaleqinarsinnaasarpoq inuttullu unittoortoqarsinnaalluni. Ullup iluani toqussaasorujuunngikkuma aneertarpoq. Aqaguannguaq naammassilerpugut. Qaqortumiinnaanngitsoq nunatta sinnerani aamma pissutsit allaassuteqanngimmata ukioq manna inuusuttuaqqanik siullermik Kommuneqarfik Sermersuumi pikkorissartitsinerit ingerlanneqartalerput. Nuummi suliffeqarfeerannguaq siunnersuisarfik ingerlapparput. Suliffissaaleqisut pikkorissarlugit. Taava tassani kommunerujussuit suleqatigivagut. Pingaarnertullu aningaasaliisuupput Namminersorlutik Oqartussat. Taava pingasoqisaalluta taanna pikkorissaaneq ingerlapparput. Massakkut maani Kujataani Kommune Kujalleq suleqatigalugu maani massakkut Qaqortumi inuusuttunut aallussivugut. Inuusuttuaqqat ingerlariaqqinnissamut aamma aqqutissiuunneqarusupput. Siunertaravarput inuusuttut uninngannginnissaat, unittooqqasut aallarteqqinnissaat, minnerunngitsumillu aamma ilinniaqqiffissanik assigiinngitsunik pulasinnaagunut pulanissaat. Periarfissat nutaat aamma inuttut akisussaaneq taanna minnerunngitsumik aalluttarparput taassuma iluani. Qaqortumi inuusuttuaqqat pikkorissartinneqartut aqqaniliusut ilinniarfimmut suliffeqarfimmulluunniit ingerlariaqqinnissaminnut neriuuteqarput. Oqaatsinik pikkorissarfilaariarlunga sanaartornermut ilinniarfik misilissamaarpara. Ja, atorluarsinnaaqaara, qinnuteqarnikuuvunga sinerissanut AFS oqaatsinik pikkorissarfinnilu inuttullu ilikkagaqarnaqaaq. Danmarkimiit juullimut poortugassiarsarpassuit tons sinnerlugu oqimaassusillit nammineq kajumissutsiminik suliaqartup Karl Streetip nassiukkiartoqqammerpai. Taamaalilluni nunaqarfimmiut juullimi poortugarsiassaminnik qilanaartuutissaqalerput. Nunaqarfimmiut juullimut tunissutissanik nunaqartussanngorput. Uummannap Upernaviullu eqqaani nunaqarfimmiut juullilernerani qilanaartuutissaqarput, tassami Karl Streetip Frederikshavnimi najugaqartup atisanik atornikunik katersinnarluni atisat 1311 tonsit katersorsimavai, karsillu 90-inik ikinnerunngitsut nunatsinnut ippassaq nassiullugit. Atisat atornikorniarfinnut tunniunneqartartut pillugit eqqarsaateqartilluni isumataarsimavoq atisarpassuarnik katerseriarluni Danmarkimiit nunatsinnut nassiusserusulluni. Inuiaqatigiinni taava tassa taamaasillunga ikiuussinnaanera saqqummerama katersillunga aallartippunga. Atisat skuut allallu atoqqilluarneqarsinnaasut Aalborgip umiarsualivianut nassiukkiartorneqartut Royal Arctic Line tapersersuisoralugu nassiunneqarput. Takussagaluarparsi nuannertorujussuuvoq misigissuseq. Kimulluunniit qanorluunniit annikitsigigaluamut ikiuutilaarsinnaalluni misigissutsikkut nuannertuuvoq pilluarnartoq. Nassiussat Uummannamut Upernavimullu qaammatip ataatsip missaa qaangiuppat aamma apuutissangatinneqarput. Ilanngutassiamullu naqqiutsisut erseqqissaatigissavarput atisat nassiunneqartut 1311 tonsiunatik 1 tons 311 kiiluummata. Suli juullisiornilaartunut erinarsuutit juullisiutit ilaqqipput. Nuuteerarmi una juullilerneranut ilisarnaataasoq nuannarineqaqisorlu operartartunit Ida Heinrichimit Josef Lund Josefsenimillu qanittukkut saqqummersinneqarpoq. Nuuteerarlu soqutigineqaqaaq. Operartartut Ida Heinrichip aamma Josef Lund Josefsenip juullisiutinik CD-liaat Nuannareqaara tallimanngormat oktoberip 31-ani saqqummersinneqarpoq, pernaammillu CD-liaat 3000-inngorluni saqqummerpoq. Tassa Idalu eqqartortuarsimavarput CD-liornissarput. Kisianni aamma sinerissami tusarnaartitsigaangatta tusarnaartitsilereernerup kingorna inuit apersortartorujussuugamik nuuteeqqamik saqqummersitsinikuunersugut. Siorna juullimut angalareeratta aalajangerpugut tassa massakkut piffissanngorpoq immiussinissatsinnut. Taavalu piffissaq tulluussorigatsigut juullimut saqqummersitsissalluta tassa aasaq juullisiutinik immiussivugut. Una tassami oqaasertaa taanna siulleq, Nuannareqaara. Nuuteeqqami uani operartartut juullisiutinik tussiutinik erinarsuutinillu erinarsorput CD-liaallu tunisaallualereerpoq. Tassa tupaallaannartumik sukkasoorujussuarmik pilerineqartorujussuulluni ingerlarsorpoq. Tallimanngormat Københavnimiit tikiupparput, ingerlaannarlu Brugsenimut Elgigantenimullu pajuutigalugu. Ingerlaannavissumik ullut marluk ingerlanerinnaanni Brugseni pingasoriarluta pajupparput. Suli aamma nalunaaqqippoq, suli pajoqqeqqulluni. Operarluni juullisiutinik immiussineq aamma killitsinnarsinnaasarpoq. Soorlu erinarsuut siulleq. Immiussiniarluta misigissutsit taakkua attortinnartut taallaata ima eqqarsaatigalugit. Qiasunnguuleraluarpugut, taamaattumik immiussinerput unitsilaarlugu aatsaat aallaqqaataaniit aallarteqqissimavugut. Nuuteerarlu saqqummerlaaq juullikkunni angerlarsimaffippassuarni tusarnaarneqarsinnaanngorpoq. Tassalu Qanoruumiit nutaarsiassaatitta ilaat taakkuupput, knr.gl-imi nutaarsiassat aamma malinnaavigisinnaavasi. Ajunnginniarisi.